Pagi guys. Uh, ditu tu menyanak betaba rumah ditu. Uh. Suasana pagi ba rumah panjai. Uh. Aduh rencana nya pagi tu tadi sebenarnya guys uhh ka nyemin jamban uhh so tiba-tiba uhh encik suami tu tadi nerima panggilan dari tuan sida iya. Tuan sida ari ladang lah ngasuh gawa. So semua utai nya dibatar. So tua menyanak ditu nunggu uhh pakcik laban pakcik nya ka enggau tua nyemin. So ka madah ke iya lah enda nyadi uhh enti tanpa encik husband. Enti iya ka nyemin nadai encik husband. Ok lah teruskan. Enti iya ka nama tu enggai enda nganti encik husband uhh terpaksa lah batal hari satu lah nganti enda kerja hari besai. So kitai duai menyanak lipat-lipat ditu guys. Haa. Nya ga manik orang. Oh nguap. Sehari tu aku enda kereja hari enam enggau hari minggu enda kereja lah. Hari besai nya bedau temu lah. Enti orang ngasuh kereja, kereja. Enti iya uhh kompeni madah enda, enda lah. Mayuh lori sehari tu gengs. Rumah kami tu bedau tembu lah bedau tembu 90% bedau tembu cuma dua tiga pintu ja udah tembu udah pindah kin bedau. Tu enggau aku pun bedau termasuk ujung kin pun bedau. Rencana tadi nya meh ka nyemin nyemin jamban dulu haa tu aku mai kita masuk dalam haa tu bilik aku lah. Nya pasir udah angkut ku kemari ku pulai kereja lalu ngangkut pasir haa ngambi memudahkan agi kereja sida iya. Haa tu lah. Sebenar ku ka nyemin haa sepiak tu, sepiak tu udah haa sepiak tu agi ku ka nyemin haa bilik mandi bilik tandas sepiak tu udah haa anih heran nama kebuah ga. Aku ngaga baka tu laban nama tu burung uhh bedau endur diau burung udah lipat lipat ba ditu uhh nya lah aku terpaksa ngaga baka tu. Uhh tu kawasan luar rumah aku uhh sepiak nya ngurang uhh sepiak nya ketuai kampung uhh seberai nya sawit uhh mati ga rumput pancit aku gengs. Okey, begitulah keadaan bilik aku. Ah, sepiak nyen orang. Tu bilik pangking ku lah duit ti bilik pangking ha. Tu bilik pangking ku ha siti tu gelap. Bedau tembu gengs. Okay guys, tadi encik suami bisi telefon. So jadilah nyemin sehari tu. So diatu ku ka pulai ke rumah ke ngambi ai. Ha. Nah, aku agi diau bendur temawai lah. Sementara rumah ke tembu. Ha. Nah, langkang ai tu. Nadai ai langkang kemarau hari tu. Neh kemarau ah. Okay guys. Lagi kitai meda video part kedua. Okay, video aku nangka tu aja. Betemu baru di next video. Okay, anda lupa like channel Indai Lia. Bye. Ah, ada bala manuk sabung. Jangkuk aku pun hidup magang. Okay, bye guys.